ngasi nungthin pung amaga minit 12 phawbo waksingi marini pali matungdi mangani palani ngasi tangkun ga mari tha tara ga ni tholi singani kun ga manga ingyum saga chanumit asigoiba rasifal miyamda paudam jari ahan bone lakhot charaga mes rasigi fal nasak naran chakhotba miyamna su sanbiba aningba thabak marup mapangi matinga loina na pangba ngamanumini anamdi tanganu leisa pakhangi wena mai pakani thoni polam leisini angangba bris rasigi fal puni wakhalani longdana haibadi thawai yauna thau panggadaba numini nasak naral siksindaba tawganu amadi asawbana tathiri leisa pakhangi wena matam yeithokpana phagani thoni polam leisini angangba mithun rasigi fal yenabadi ngasi su ngambinaba leiroi palamba thabak pangba yagani nungsiba marupki mateng phangani imung manung nungsinabadi honau ngapigani nungsinanabadi honau leisa pakhangi wena yakayengna chadu thoni polam leinapu kismis karkarasigi fal haksang khingba wakhal thokpa misang hengatpa sendong chawba numini mitop thajaba amadi irang puragadi mangjagani leisa pakhangi wena ningma mapa chagani thoni polam lei higo singarasigi fal ningba mapa chaba sel thungi thabakta chawna kanaba amadi laibak phaba khara su phangjagadaba numini asawba mungnabanadi mangjagani leisa pakhangi wena ningba thungani thoni polam leisini angangba kanya rasigi fal mine ikai khumnabiba haksang su khingba arang arak phangbagi nungaiba numini mibu sumnaba ngang sakpa hai yenagadabadi yaurugunu leisa pakhangi wena ningba mapa charoi thoni polam lei higo tularasigi fal afa punaba yaba leramlabasu koksharani asumana nathak thongba phawba laini laksingani sakhang dabanadi tathi pangthaganu leisa pakhangi wena ningbana ama oigani thoni polam lei higo brisik rasigi fal ningba thungani laibak phabana oja uthak chawna phangani miyamna su tengba ningba amadi sel thungi lamda chawna kanagani leisa pakhangi wena mari phagatkani thoni polam lei higo dhanu rasigi fal imung manungi wadi thoina kanagadaba numini balamba thabakki lamdasu nungaijaba phangani ngang sakpa pakchagani nakha thabanadi tathi leisa pakhangi wena oijaba mangani thoni polam lei angangba makarasigi fal harauba puni makalamba amadi afaba mingsat phangjaba numini afa pun nangba yaba kuksagani amadi haksang su nungaijagani leisa pakhangi oina mai pakani thoni polam leinapu kismis kumbarasigi fal miyamna yamna chanbiba ngasisu lei nathak thongbana su chali miyamga punbada nungaijaba numini mahu chawbana yengsinbadi lekhini leisa pakhangi oina maride hanagum phai thoni polam lei higo aroiboina lakhotcharga minarasigi fal yengnababu laina khudum chanba ngamjaba nacha nanagi matengna oijaba yamna tansinba ngamjaba amadi angambana chanbiba numitni leisa pakhangi oina laibak phagani thoni polam lei angangba thoni polam singasi isana ningjaba laida soidana maki katpiyu mai soidana phangjagani matang asida lojari mayamda pijaba ngasigi oiba rasifal punopu amuka hana khurumjari